jan, she lajan da ai numsha hpe jawm hkam la na she ra wa ga, ngu nna, dai shara kaw nna, ga hpung dim saw sha dan ai law, grai chyeju kaba sai. ครับ ก่อนอื่นก็ในนามเจ้าภาพอยากจะขอกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาร่วม เนื่องในงานมงคลสมรสระหว่างตึกทอง มาตางตึกทองเนี่ยระยะคนใหม่นะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้สละเวลาเนาะ มาเป็นสักขีพยาน เนื่องในมงคลสมรสระหว่างทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ แล้วก็โอกาสต่อไปก็ขอขอบพระคุณศาสนาอาจารย์ทั้งสองคนนะครับ ที่ได้ประกอบพิธีให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้ด้วยนะครับ โอกาสต่อไปอยากจะขอบคุณอนุชนเยาวชนและญาติพี่น้องผู้คนที่ได้มาช่วยเหลืองานมงคลสมรสของตึกทองกับตึกยะ วันใหม่ คือลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ณ โอกาสนี้นะ ขอขอบคุณ ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ และหลังเสร็จพิธีแล้วก็ขอพี่น้องผู้คนนะครับ อยู่ร่วมรับประทานอาหารก่อนนะครับ อย่า บ่ต้องฟ้าวปิ๊กบ้านหรือว่าไปไหนเพื่อนะครับ ขออยู่ร่วมกินข้าวด้วยกันก่อนนะครับ แล้วก็เย็นนี้ก็จะมีการนมัสการนะครับ Nang hkying ten hta e, anhte hkungran poi hte seng na, dai hkungran la yan num hpe e, hkying ten hta hkan ga shaka shawng la nna, myi man hpaw ai hpe shawng law na re. Ya la nan hpe shawng ga san san ai ten na na re. Ya nang la nan wa madang, hkawng gaw, nawm nan rai nga ai, bya hkawn ai hpe dai ni, Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha ni yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, ra shang ai hku nna hkungran la na matu myit dik sani? Na i? Myit dik sai. Ya num nnan bai rai na le. Ya nang num nnan jan, bya hkawn mai gaw, la nnan rai nga ai. Madang jahtawng hpe, dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, ra shang ai hku nna hkungran la na matu myit dik sani? Okay. Ya myit dik ai hte maren, anhte la nnan wa gaw i, dan gaw hkungran la na, nga na, Karai Kasang a man e mung, shinggyim masha a man e mung, hkungran la sa na, nga na shan hkawng hkam la sai hte maren ya, la nnan hku nna, num wa a myi man magap hpe hpaw na hkye hten rai nga ai. Gaw anhte kanu kawa, sara kanaw naw mai rai na re, hkying mai kaw na re, ya hkying ten kaw na Karai Kasang a mungga hte htawn tsun na re, ngut ai hte rau anhte hpai hku na mung rai na lu na re. ကျဉ်းနာတာမယုံနိုင် ပြုစုခြင်းကို ခုချင်တာလေ ความรับรู้ของมนุษย์ยากที่จะเข้าใจพระธรรมของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก่อนอื่นเราจะอธิษฐานพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเพื่อจะเข้าใจพระธรรมของพระเจ้าครับ Kyu hpyi ga, Karai Kasang e, anhte hpe mauhpa chyeju, kabu gara chyeju jaw nga ai majaw, shakawn ga ai. Dai ni na hkungran poi hta Karai a chyum mungga hpe loi jawm madat yu ai shaloi, chye na lu ai wenyi machye machyang anhte hpe jaw ya rit. Mungga hte maren sak hkrung ai majaw, chyeju mung anhte yawng gaw hkum tsup kau ga shaman ya rit. Anhte hpe tsawra ai majaw, shagying shadan la nga ai Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ap ga ai, Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 18 hte 24 hti na. ปฐมกาลบทที่ 2 18 กับ 22 ครับ Yehowa Karai Kasang gaw dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi hte ram ai n rum n tau, shi a matu ngai galaw na we ai, nga ai. Dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai. Karai Kasang gaw num hte la hpe rau hkungran nga na matu hpan sai. พระเจ้าสร้างผู้หญิงและว่าผู้หญิงก็ต้องเชื่อฟังบิดามารดาของเขา เจ้าบ่าวก็เชื่อฟังบิดามารดาของเขา แต่ว่าหลังจากแต่งงานแล้วเราต้องเชื่อฟัง เคารพกันซึ่งกันและกัน Karai Kasang wa shinggyim masha hpan ai hte ga la na, atsawm hpan. พระเจ้าก่อนที่จะสร้างมนุษย์นะครับ เอาใช้พรมปลีดินมาแล้วก็ปั้นอย่างดี Ga na jan ai nga gaw i, yawng hpan ngut yang. ปั้นไปปั้นมารู้สึกว่าดินเหลือนิดหนึ่ง Shi ngu ai hte la byin mat ai ta? เขาก็ขว้างใส่ ก็เป็นผู้ชาย เพศผู้ชายขึ้นมา La shi hkrai nga na hpe bungli n byin, Ewa hpe hpan. ก็ผู้ชายอยู่คนเดียวก็เหงา ก็อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องสร้างเป็นผู้หญิง Karai Kasang gaw shi bungli kaw shi hkrai yawng shangun lu tim masha hpe lit naw jaw ai. ก็พระเจ้าสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยพระเจ้า แต่ว่าพระเจ้าก็ยังให้มอบหน้าที่ให้กับมนุษย์ด้วย Anhte lahpraw shinggyim gyin ai hpa masha gade mung lu galaw ai, rai timung, langai sha galaw ai, Adam sha galaw ai. Hkrai ya dai ni gaw hpai hpe yu yang mung, shi woi na hta grau tsawm, kawa wa grau tsawm taw nga ai, kawa hpe ngai shawng de n mu yu gaw, mu gaw mu sa ai law, hpai a kawa kun yu na, kara kura mi ap yang, nan hte i, nu mung tsawm, wa mung tsawm, hpai mung dai ni she mying hta labya hkawn mai, grau tsawm, gam seng ngu ya chye, anhte bawlung tama nawk nan mung dai ni gaw, madang i, dai gaw myi mung hkrak hkrak rai ra yaw, madang tse hkawk dai ni she grau manu mana shingkang i, shingkang ra sai, dai ni shingkang galoi shingkang. ดูเจ้าสาวแล้ววันนี้รู้สึกสวยมาก แล้วก็เห็นพ่อแม่ของเจ้าสาว ก็อาจารย์ก็ยังไม่เคยเห็น วันนี้เห็นก็เหมือนหล่อสวยเหมือนกัน ก็เช่นกันเจ้าบ่าว รู้ว่าอาจารย์เป็นนักฟุตบอล แต่นักกองหลังเนาะอย่างดี แต่ว่าวันนี้ใช้ชื่อตัวจริงของเขาก็รู้สึก madang jahkawng. Shi sha, shinggyim masha gade naw gyin shakru na, la mung num mung gade gyin shakru na nga jang, gam seng dai ni hkungran na bungli, nau n hkyak mat ai. Gam seng byin lu hkungran mat na kun hpai hte, Karai Kasang shani na rai nga, yawng i. ถ้าพระเจ้าปั้นมนุษย์ เท่าจำนวนเท่าที่พระเจ้าต้องการ สามารถที่จะปั้นได้ แต่ว่าพระเจ้าให้มอบหน้าที่ให้กับมนุษย์ด้วย เพื่อจะสร้างมนุษย์หรือว่าทวีมากขึ้น ถ้าพระเจ้ารับผิดชอบหมด วันนี้คู่บ่าวสาวก็ไม่มีการงานแต่งงานแน่นอน Num hte la hpan ai gaw mungkan jahpring na matu re nga rawng ai dai majaw, anhte a bungli gaw machyoi num hte la na ra hkat na machyoi nga ai sha n re, Karai Kasang a lit gun hpai nga ai ngu anhte a dinghku hpe myit dum ra. เพราะฉะนั้นการแต่งงานก็คือว่าการทำหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้สิ่งอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้บรรลุตามพระประสงค์ มีหน้าที่ทุกคนนะครับ Dai majaw, zawng lum mung Karai Kasang man e, masha man e, yubak sumgun, shani shagu gun hkawm ai rai nga. อาจารย์ก็เช่นกัน มีความผิดบาปอย่างมากมาย ทุกวันก็ยังกระทำผิดอยู่ในต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า Dai ni na la nnan yan num nnan mung, sha na prat htang myit yu yang, Karai wa n lu hkum tsup na re, yubak mara grai law na shadu ai, Karai Kasang man e. ต่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เหมือนกัน ต่อหน้าพระเจ้าอาจจะมีความผิดบาปอย่างมากมาย Karai Kasang gade kaja ngu gaw, anhte a yubak mara hpe yawng magap kau ya, yawng kadai n mu na hku magap kau ya, dai shaman chyeju mung langai, anhte lu ai. เราได้รับพระพรจากพระเจ้า และแม้เราความผิดบาปมากมายขนาดไหน แต่ว่าพระเจ้าก็สามารถปกปิดความผิดบาปของเรา และก็สามารถลบล้างความผิดบาปของเราได้ Tinang a yubak mara n hkum n tsup ai lam tsun dan hkat ga nga jang, shada mung kaya ai, Karai Kasang man e mung, grau grau, n htak htup wa, n dingdan wa zawn hkam sha ai. Nan mung, Karai Kasang man e shut ai gaw law law n nga, nga lai wa na n sai i, nga na re, shawng timung naw nga na, Karai Kasang man e kai naw shut na. ท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสองคนก็อาจจะทำผิดต่อหน้าพระเจ้า หรือว่าอะไรที่ไม่พอพระทัยของพระเจ้าก็มีแน่นอน Rai timung, nan a mara hpa hkum tsang manu, anhte mung hpa hkum tsang manu, Karai Kasang wa dai hpe yawng magap kau ya chyeju wa lu sai majaw, dai ni gaw jawm kabu saga. เพราะฉะนั้นแม้มีความผิดบาปมากมายขนาดไหน อย่าเป็นห่วง หรือว่าอย่าเป็นกังวลกับความผิดบาปของเรา พระเยซูหรือว่าพระเจ้าจะลบล้างความผิดบาปของเราไว้แล้ว Dai hpe rai nga ai, ya prat tsun nga ai, jinghku gara shiga ngu ai, hpa hkum tam naw gaw, sa tsun ai kabu gara shiga rai nga. อันนี้เป็นพระกิตติคุณของพระเจ้าที่เป็นข่าวดีสำหรับทุกๆคนที่พระเยซูล้างลบล้างความผิดบาปของเรา English hku gaw missionary nga, Tai hku gaw missionary. Missionary ni gaw hpa tsun hkawm ai nga, good news ngu gaw, good gaw kaja ai, news gaw hkau, hkau di, gaw kabu gara shiga. อันนี้ไม่ต้องแปลแล้วเนาะ ทุกคนเข้าใจแล้ว Good news ข่าวดี Dai majaw, Hkristan ni gaw, itawng dai good news wa ni gaw, itawng dai majaw, Hkristan, anhte initiative, man na sai da, Karai Kasang a mungga, kau da, dai wa, anhte a matu gaw kabu gara shiga rai sai. อันนี้เป็นความสันติสุขหรือว่าความภาคภูมิใจของคริสเตียนทุกท่านที่พระเยซูได้รับ ได้ลบล้างความผิดบาปของเรา Dai majaw, mai chyan sai, mai shagri sai, ngu ai hte n mai sa mat wa yaw. เพราะฉะนั้นเราอยากทำอะไรก็ทำได้แล้ว อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ Karai Kasang gaw yubak hta magap ya ai, nang galaw yubak hpe loi n-gun n jaw ai. พระเยซูสามารถที่จะลบล้างความผิดบาปให้ได้ แต่ว่าไม่สนับสนุนที่จะทำบาปต่อไป Dai majaw, n chye na shut ai mara, n dang sharang na shut ai mara, chye na chye ai, wenyi n-gun yawm na shut ai mara, dai ni hpe, chyoi, dai ni ngai dun lung wa chyoi pra wenyi lu ai hpang gaw, lu sharang na, Satan hpe dai chyoi pra wenyi hte lu kanaw kau na, dai hpang kaw na gaw anhte yubak gaw naw galaw timung, sharam mat ra sai. เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็จะนำพระวิญญาณบริสุทธิ์มา แม้เราทำผิดขนาดไหน ทั้งๆที่เรารู้ว่าผิด เราก็ยังทำผิด ทั้งๆที่ไม่รู้ หรือว่าทั้งๆที่เราทำสิ่งนี้แล้วความผิดแล้ว แต่ว่าเราทำผิดหลายๆอย่าง แต่ว่าถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่จะอยู่กับเรา ลบล้างความผิดของเราแล้ว เราจะไม่ทำ พยายามจะไม่ทำผิดต่อไปในพระคำของพระเจ้า Hkristan ni na matu lawm ai ngu hpe dai ni tsun dan mayu ai. การพิธีมงคลสมรสหรือว่าการเข้าพิธีคำมั่นสัญญากับพระเจ้า หรือว่างานแต่งงานครั้งนี้ก็เป็นซึ่งจะทำให้ในชีวิตครอบครัวงานแต่งงานจะนำพระพรของพระเจ้ามานะครับ ไม่ใช่ว่าให้ญาติฝ่ายผู้หญิงกับฝ่ายผู้ชายให้บังคับแต่งงาน หรือว่าให้ถ้ายังไงผู้หญิงผู้ชายต้องอยู่ด้วยกันต้องแต่งงานกัน ไม่ใช่แค่พิธีเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นพิธีสำคัญ ซึ่งพระเจ้าจะอวยพรในชีวิตคริสเตียน ชีวิตครอบครัวนะครับ Ga shagawp 18 kaji 22 gaw, Madu jan lu ai gaw mai kaja ai hpe lu la nu ai rai nna, Yehowa a chyeju hpe hkam la nu ai. ในสุภาษิตบทที่ 18 ข้อ 22 นะครับ ใครที่ได้รับภรรยาที่ดีก็ได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับ ในที่นี้ได้ Dai majaw, myi ngai tsun ai good news chyeju dan re hta jan na anhte chyeju grai naw ra ai. Dai majaw, dai chyeju lu na matu gaw, madu jan ngu ai mung anhte lu la ra ai. Hkawn mai gun na mung, madu wa ngu ai tinang a ningrum ningtau, gam seng hpe lu la ra ai, zek hkawng hpe lu la ra ai. Rai yang she, nan lahkawng a asak hkrung lam hta, Karai a chyeju grau hpring tsup wa na, dai majaw, dai ni na hkungran poi gaw, majoi pyaw la pyaw, chye la chye nme, chyeju lawm ai hkungran poi tai ra ai. Hkunggup sara wa tsun sai zawn, Karai Kasang ban e san seng chyoi pra ai, mai kaja ai, Karai sharawng awng ai hkungran poi rai ra ai ngu hpe, nan mung, anhte yawng mung chye ra ai. เจ้าบ่าวหรือว่าผู้หญิงก็จำเป็นต้องมีภรรยาที่เป็นคู่สมรส แล้วก็เจ้าบ่าวก็เหมือนกัน เจ้าบ่าวก็ต้องมีเจ้าสาว เจ้าสาวก็ต้องมีเจ้าบ่าวคู่สมรสที่ดี ไม่ใช่แค่พิธีแต่งงานเท่านั้น ต้องนำพาพระพรของพระเจ้า ต้องได้รับพระพรจากพระเจ้า Sara Naw Mai a Karai Kasang mungga htawn ai hku na mung chyeju lawm sai. ก็การที่ได้รับพระคำของพระเจ้าจากท่านศาสนาอาจารย์ อาจารย์นอไม ก็เหมือนกับว่าได้รับพระพรเช่นกัน Hpunggup wa ta matut akyu hpyi shaman ya kaw mung chyeju lawm sai. เพราะฉะนั้นแม้อาจารย์ ขณะที่ท่านอาจารย์อวยพรหรือว่าอธิษฐานอวยพรให้ อันนั้นก็ซึ่งนำพระพรมาให้กับครอบครัวด้วย Anhte yawng kabu lawm ai mung dai mungga hta re majaw chyeju lawm nga sai. เพราะฉะนั้นท่านที่ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาสละเวลามาร่วมมาฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้า ก็เหมือนกับว่าจะนำพระพรของพระเจ้าลงมาด้วย Ehpesa shagu 5 hkaw 33 gaw, Nanhte langai hte langai tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, madu jan mung tinang a madu wa hpe hkrit hkungga nga u ga. เพราะฉะนั้นเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวก็รักซึ่งกันและกันเหมือนอย่างรักตัวเองนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน Hkristan ni gaw chyeju n lawm ai gaw rai yang, hpa mung galaw na lam n nga ai, anhte chyeju lawm na matu myit mada na lam shagu hpe galaw ra, shakut ra. การกระทำของชีวิต ออกคริสต์ การพิธีต่างๆ ทุกอย่างก็ที่เราคริสเตียนที่ทำก็เพื่อที่จะได้รับจากพระพรจากพระเจ้า ถ้าอะไรที่เราทำไปแล้วไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้า มันก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน Chyeju ngu ai gaw ja gumhpraw lu na sha n re, hkam kaja na sha n re. พระพรก็ไม่ใช่แค่ได้รับเงินทองหรือว่าเพื่อที่จะได้รับสุขภาพดี ไม่ใช่เท่านั้นครับ Asak hkrung nga ai shaloi, Satan a akung alau shagu hpe hkam jan lu na chyeju mung ra ai. เพื่อที่จะเราต้านผีมารซาตานจะได้ไม่หลงผิด Karai Kasang lajang ai lam hpe myit hta asan sha chye na na chyeju mung ra ai. จะได้แผนการของพระเจ้าหรือว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นยังไง เราจะได้รับอย่างเปิดเผย Kamseng jahkawng hte fai hkawn mai yan a tsawra myit gaw yawm mat chye ai. ถ้าความรักของมนุษย์เจ้าบ่าวเจ้าสาวสักวันหนึ่งก็น่าจะอาจจะลดลงได้ Karai Kasang a tsawra myit jat ra ai. แต่ว่าถ้าเราเพิ่มความรักจากพระเจ้าลงเพิ่มเข้าไป Mying ngai tsun ai Chyoi pra ai Wenyi nga hpe tsawra myit dai lu la ai. ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ความรักจะมั่นคง Dai tsawra myit hte rau asak hkrung mu. เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตด้วยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทาง Nan dinghku de mat wa shaloi, manghkang ya na hta grau katut na re ai, ngai chye ai, ngai grai dinghku de yu ai. ถ้าหลังจากแต่งงานเสร็จ แต่งออกเป็นคู่ภรรยา ออกสามีภรรยา เราจะมีปัญหาอย่างมากมายแน่นอน เพราะว่าอาจารย์ก็มีประสบการณ์อย่างมากนะครับ Kadai gaw shapyi kau na zawn e, grai law na re. บางครั้งนี่ก็อยากจะโชว์หลายๆอย่างเนาะ แต่ว่าต้องอดทน Rai timung, Karai Kasang shawng lam hta myit mada shara kaba jaw da ngu hpe dum dat jang, yawng dang sharang ai. เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้ความหวัง เรามีความหวังอย่างมากมายจากพระเจ้า ถ้าเราคิดถึงอย่างนั้น เราจะไม่กังวลอะไรแล้ว Si ten du hkra nan lahkawng rau nga ra ai. จนถึงวันตายเราต้องอยู่ด้วยกันเป็นคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว Kadai shawng si, kadai shawng hpa byin na gaw kadai n chye ai. ใครจะลาก่อนหรือว่าก็ไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ก่อน Rai timung, si ai shani gaw kalang mi hka ra ai. เพราะฉะนั้นเมื่อตายแล้วเราต้องจากกัน Karai Kasang a yaw shatawng shada chyawm gaw, sumsing mungdan du hkra Chyoi pra ai Wenyi rau wa hkrum na hpe ra ai. แผนการของพระเจ้าก็คืออยากให้เราอยู่ด้วยกันจนถึงไปถึงสวรรค์ จะได้พบกันที่สวรรค์ต่อไป Sumsing mungdan shang na gaw, tinang tinang shakut ra ai. ถ้าจะเข้าไปแผ่นดินสวรรค์ต้องพยายาม Sara Naw Mai na kawa hpung up rai na, Sara Naw Mai n chye sha ai. ถ้าบิดาของอาจารย์โนไมเสียชีวิตไปแล้วก็อาจารย์จะได้เข้าสวรรค์ ไม่ใช่อย่างนั้น Kamseng a makam masham hte fai sumsing mungdan de mat n bung ai. การเข้าไปที่สวรรค์ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวไม่เหมือนกัน แต่ละคน Wenyi lam hta mung tinang tinang shakut na, dinghku hpe dai Wenyi lam hta mung woi galu kaba ai, nan lahkawng a Hkristan dinghku nnan gaw myit yu hkum tsup wa na re, dai ni